weess, dass et bei ville Leit all Woch doheem e panéierte Schnitzel gi muss. An ech weisen iech haut e japaneschen Twist op dëse beléifte Klassiker. Fir mäi japanesche Schnitzel brauch ech eng Escalope de Porc, Panéiermiel, en Ee a Sesam an ech maan eng japanesch Zooss fir derbäi. Also dat heiten ass e Rezept wat ech viru puer Joer zu Tokio entdeckt hunn, wou ech fir meng Sendung do gedréit hunn. Ech weess net ob der iech nach un dës Zeen erënnert. So there's only two things on the menu. What is it? It's fillet cutlet or lean meat or loin cutlet, some fat on meat. Okay, so it's schnitzel kind of in a way. It's like the Japanese tonkatsu. Tonkatsu, pork cutlet. Pork cutlet, okay, so you have pork inside. And I need to choose whether I want it greasy or non-greasy. That's it. What do you recommend? Greasy. The fatty one, the fatty one. Okay, well, let's get that. Säit 1939 zerwéieren se hei am Tonki Restaurant Tonkatsu Schnitzel mat enger Riseportioun Kabes, Räis, Misozopp an engem gudde Flapp Moschter. Et schmaacht bal wéi doheem, mee mat engem japaneschen Touch. I've never eaten a schnitzel with chopsticks before, I just realized. De Masu ass schonn als klengt Kand heihinner komm an hie seet, et schmaacht nach ëmmer sou wéi deemools. Jo, a säitdeem iessen ech mäi Schnitzel am allerléifsten Tonkatsu-Style. An ech weisen iech elo wéi einfach dat ass. Ech fänken u mat menger Zooss, well déi ganz kuerz akache muss. An dofir hunn ech hei e puer Ingredienten, déi deelweis japanesch sinn, mee déi mer kënne mat Lëtzebuerger Ingredienten ersetzen. Den Haaptingredient ass englesch Worcester Sauce. An dat kléngt elo net ganz japanesch, mee et ass wierklech de perfekte Shortcut fir de Goût richteg ze kréien. Ech brauch 60 Milliliter an ech maachen dat ëmmer am léifste mat enger Wo. Well da gesäit ee ganz präzis, wéini et genuch ass. Oh, 61, bon, dat ass och an der Rei. Op ee Gramm kënnt et net un. Da kommen zwee Läffelen Sojazooss derbäi, ganz japanesch natierlech. Sou, an da komme lo zwee ganzer Läffelen Zocker derbäi. An ech weess, wat der sot, et ass dekadent, mee a Japan gëtt ëmmer extrem vill Zocker an hir Zose gemaach. An dowéinst ass dann ëmmer dee sweet and salty balance derbäi. Also, zwee Läffelen, seriously, trust me. An da kënnt och e bësse Moschter dran, fir deem Ganzen e bëssen e klenge Kick ze ginn. Am beschten huelt der dofir Dijon-Moschter, also e gutt staarken. Ok, a wat ass dem Moschter säi Kolleg? Ech héieren et, Ketchup! Jo, dat kléngt elo wéi wann ech hei géif lauter verréckte Saachen dra man, random, mee dat ass et net. Also a Japan benotzen se och oft Ketchup fir déi Séisst dran ze kréien an gleeft mer, et schmaacht dono genial. Et kommen awer och nach puer typesch japanesch Ingredienten dran, an zwar als alleréischt Mirin. Mirin ass eppes wat der an all normalem Supermarché zu Lëtzebuerg ganz oft am Asia-Rayon kritt. Mee wann der keen hutt doheem, ass kee Problem, dir kënnt einfach e bëssen Äppeljus amplaz huelen. Een Iessläffel geet duer. An dat heiten ass iwwregens lo net dee Mirin deen der hei zu Lëtzebuerg ze kafe kritt, gell? Dat heiten ass en e ganz extraen, deen ech vu menger Frëndin Miho aus Japan geschenkt krut. Da kënnt och nach e bëssen Esseg dran, fir deem Ganzen eng Saierzegkeet ze ginn. Ech hunn hei japanesche Räisesseg, mee Lëtzebuerger Wäisswäinesseg ass och an der Rei. Ee Läffel. An da kënnt normalerweis och nach e Läffel Sake derbäi, mee bon, ech hu mäin schonn all gedronk, dat heescht ech huele lo haut Lëtzebuerger Wäin. An dat eenzegt wat elo nach feelt ass eng kleng Knuewelekszéif. An da kann ech meng Zooss elo opkachen. An ech kachen se sou laang op bis se ufänkt anzedécksen. Jo, a währenddeem dat heite viru sech hikacht, maan ech mäi Schnitzel. Ech hun hei eng ganz einfach Escalope de Porc an déi gëtt elo panéiert, ganz klassesch. Dofir huelen ech en Ee an dat zerquirlen ech elo. Sou, an dann hunn ech hei e bësse Miel. An do maan ech nach eng Pouz Salz derbäi. A lo zu mengem Panéiermiel. Ech hunn hei Panko Breadcrumbs, dat si japanescher an déi kritt der normalerweis an all Supermarché hei zu Lëtzebuerg ze kafen. Dir kënnt natierlech och normaalt Panéiermiel huelen, mee wat heirunner sou extra ass, ass dass hei sou wierklech déck Flacken dra sinn an dat mécht, dass dono de Schnitzel extra knuspreg gëtt. Sou, a bei meng Breadcrumbs maan ech elo eppes wou d'Japaner wäerte soen, Wat? Nee, op keng Fall! Mee ech maache elo nach Sesamkären derbäi, well ech fannen dat ass flott an dat gesäit gutt aus an dat schmaacht virun allem gutt. Ok, da kann ech mäi Schnitzel elo panéieren. An dat ass genau wéi beim Klassiker, als éischt an d'Miel, Dann an d'Ee an dono an d'Chapelure. Sou, an dann an d'Breadcrumbs. Do gesäit ee wierklech wéi déi sou richteg gutt déck sinn, déi Breadcrumbs, déi Chapelure. Sou, bëssen Ueleg a meng Pan. An ech kucke mol eng Kéier séier wéi et hei iwwer geet. Also et ass elo e bësse wéi esou eng déck Zooss ginn. Oh ech freeë mech scho mega hei drobber. Ech vermësse Japan am Moment. Ech vermësse Reesen eigentlech am Moment. Ech weess net wéi et iech geet, mee et ass schued dass een net méi esou vill duerch d'Welt ka kommen. Mee bon, da kënnt d'Welt eben op mäin Teller heiheem. Brauch ongeféier 3 Minutten op all Säit, et hänkt dovun of wéi déck äre Schnitzel ass. An den Tonkatsu gëtt normalerweis mat enger Kabeszalot zerwéiert. An ech ginn iech dat Rezept fir d'Vinaigrette och nach, mee ech schreiwen dat nëmmen hei drënner. Well ech wëll lo iessen. An da kënnt zum Schluss nach e gudde Flapp Moschter derbäi an dann ass mäi japanesche Schnitzel scho fäerdeg. Allez, stay home, stay happy an itadakimasu!